FM. Simpheka ngibona ke sele semxebeni songena kumcimbi wethu sicokola ke kakhulu kunjanje kunamhlanje sizakhe sifundele wena mphulaphuli futhi nokuthi zithini na izinto obufuna ukuziqonda wena ozithumeleyo apha Facebook na ku Twitter, imibuzo onayo wena. Masibamkeleke uSimphiwe. Spike. Bhutiza. Kunjani namhlanje? Ndiyabulisa kuni Bhutiza. I-scheme nakuba bonke abaphulaphuli bomhlobo wenene. That's right. Bhuti siyavuya kakhulu ke into uphinde usijoyine namhlanje. Kunjani namhlanje Spike, ndifuna ke sigxile kakhulu kwimibuzo esuka kubaphulaphuli, esuka kubathengi bemoto. Ke sive bona bazawuthini na. Okay. All right. Mhlambi maniqale nje ndithi xa sicweya ke sithathe lo othi ndicela phakathi ko undibuzele xa sele ihlile le value yayo awunoyibuyiselwa na noko imalana encinci lo mphulaphuli phaya eLady Frere into yoba kanafumana something in return imali xa eyithengisa imoto leyo. Ndiyacinga uba mhlawumbi ke ngumntu lo obezawube ke ethenge imoto whether ibe brand new okanye ibe second hand, na xa sele ihlile akho malana ayifumana na abuyiselwe na, utsho ke lo umphulaphuli. Enkosi Bhutiza. Bhutiza, ndiwubonile lo mbuzo usuka phaa eLady Frere endiveni kwesiqendu sesibini sethu seveki ephelileyo. Ngelishwa Bhutiza nakumphulaphuli lowo akukho mali unokwazi ukuyifumana xa ubuthenge imoto entsha. Ngokwesilungu Bhutiza, xa ithethwa le meko yemoto ezintsha yile nto kuthiwa imoto iyi-depreciating asset, ihleli nje iyehla ivalue yayo Bhutiza. Ngokutsho ke nakule veki pheleyo xa besicacisa ngeemoto ezintsha ke Bhutiza, 17.5 ekhulwini lweemoto ezintsha zisuka ngaphesheya kolwandle Bhutiza. Ukutsho ke kubakho indleko eninzi enxumelene nokuzisa imoto eMzantsi Afrika. Ukutsho ke Bhutiza kukho mali unokwazi uyibuyiselwa Bhutiza. Okay, and then ke nguSpike ukhona umphulaphuli apha ofuna uqonda injana nje mncinci emayijongwe, into emayijongwe sithi ke intoni oma uyijonge xa uthenga imoto endala emntwini ngaphandle kwegarage. Ngoba ikhona laa nto uba uthenge i-second hand but uyithenge emntwini, ndiyoyithenga kumafa endaweni yokuyithenga igarage, kufuneka ndijonge ntoni? Bhutiza ke naleyo yimarket enkulu kakhulu xa abantu bethengiselana imoto Bhutiza. Bhutiza, zikhona indlela onokwazi ukuzinceda ngazo xa usenza uphando xa uzawuthenga imoto komnye umntu. Ke Bhutiza ke apha kweli khaya ndixele ngakulo laseWestbank sinayo nefinance yabantu abathengiselanayo ekuthiwa yiWestbank Private Finance Bhutiza. Yona ke sikwazi ukubanceda ke abantu sibabonise, sibakhuphele kwimizi ngemizi efana njengoo-AA, efana njengoo-DEKRA, ukwenzela umntu akwazi ufumana isiqinisekiso esifanelekileyo ukuba le moto lena ingaba isemgangathweni na okanye ifanelekile ukuba uyithenge xa uza kuyiboleka ke, xa uzawuboleka imali yokuyithenga Bhutiza. Phulaphula umhlobo ne-FM sincokola ke noSimphiwe ngona apho inqaku lethu lomcebisa wena ngokuthenga imoto esiliphathelwa ngabakwa-Westbank ukufumanisa imali yokuthenga imoto. Ingaba uqala ngokuceba imali uze uye kufuna imoto okanye umele ukhangele imoto uze ubone ukuba ungayifikelela na xa uyothenga? Uqala ngephi? Ndanqwenela Spike ba abaphulaphuli ke sibatyebisele kuloo ndawo. Uqala ngephi? Uqala ngokucela imali qala yofuna imoto okanye umele ukhangela imoto uze ubone uba ungayifikelela na? Enkosi Bhutiza. Ukuba uyaqala ubuqala ngokuceba uza kuyazi imali oza kuyichitha. Abanye abantu ke Bhutiza baye bakhawuleze ke inhliziyo yabo ibatyhale ukuba bayokhangela inqwelo kuqala, ngenye ixesha ke ngoku bacinge mva ukuba ke ngoku ingaba ndiyafikelela okanye andifikeleli. Asinakuthi ke kukho indlela ephosakeleyo okanye ichanekileyo ke Bhutiza, kodwa ke usenokuyithanda imoto kangangokuba ikwenza waphule izicwangciso zakho zemali. Eyona ngxaki ke iphambili ke eMzantsi Afrika ke Bhutiza, abantu abaninzi abatyi bebeka emalini
umntu uzibona sephakathi engxakini. Ukutsho ke bhuti, xa usazi ukuba unokuchitha malini kuqala, isigqibo siba lula kakhulu ukwenzela ungazifaki nakwiingxaki ezinzima zemali bhutiza. Ndikuvile bhuti. And then ke ngoku makhe sincokele ngokuthi unokuyifumanisa njani ukuba imali onokuyifikelela xa uthenga imoto yakonela nawe, ifumanisa njani loo mali? Umvuzo wakho uqala ngawo onke amatyala onawo bhutiza. Kukho laa nto bhutiza kabantu abangayifuniyo okanye abayicaphukelayo kuthiwa ke zii-credit bureau bhutiza. Uyabona ke bhutiza, xa uzawuthenga imoto ufaka isicelo sokuboleka imali, uba ke wafaka i-ID number nefani negama, sizafumana inkcazelo epheleleyo ngawo onke amatyala onawo bhutiza, uqala kwezee-cellphone ukuya kwezeempahla ukuya nakuyo yonke indawo one-account kuyo. Yabona ke bhutiza, xa ndiyicacisa ke kubantu bakuthi ke bhutiza, xa umntu umxelela ngamatyala ke ndiyinika amacebiso, ndiye ndithi emntwini, yabona ke le ikubetha uhambeze bhutiza, sukubone kakuhle uba ingaba amatyala akho uwabhatala njani na. Ukutsho ke bhutiza ke isimbuku esiseleyo ke sibizwa ngokuba yintsalela apha emalini yakho. Intsalela yakho ke iza kugubungela zonke iindleko zezavenge ze-insurance nezepetroli bhutiza. Kwi-website yakwaWestBank engu-www.westbank.co.za sinayo i-calculator pha bhutiza, apho umntu unokwazi ukungena akhe afake amanani akhe azibone ukuthi uyawuma njani na kwizavenge zemoto ayinqwenelayo. Spike, njengomntu oxakekileyo noko ndiyacinga into yoba phambi koba uhambe khe ugqithe kulo mcimbi okokuba ngawaphi amacebiso abamele bawazi abathengi bemoto ngokuhlala kwindlela abaceba ngayo ngezimali, ngoba ndiyacinga uba ngumcimbi obalulekileyo lowo. Bhutiza, ngumcimbi obaluleke kakhulu bhutiza. Abathengi bhutiza kumele bacebe ngemali kakuhle bhutiza, ungaze ulibale indleko ezongezelelekileyo zokuba ezihamba nemoto, kuba imoto ayihambi nje yodwa bhutiza, ihamba nerhafu ozayibhatala kanye ngonyaka bhutiza. Imali ihamba ne-insurance apho funeka uhlaba ukhangele nge-insurance ekufaneleyo nokuba uzayisebenzisa for umsebenzi noba uzayisebenzisa for ikhaya na. Kukho amafutha bhutiza, le ibaluleke kakhulu ke bhutiza, ngakumbi xa ulandela ezorhwebo ubone ukuba ingaba ihamba njani na. Ukulungisa imoto, loo nto iyi-maintenance idibene notshintsho le-oil, le-brake, iservice yemoto, le moto ine-service plan okanye ayinayo na. I-license yemoto uyirhafela kube kanye ngonyaka. Ukhuseleko, inetreka oyihlawula rhoqo ngenyanga. I-license yokuqhuba yakho nayo uyihlaziya kube kanye ngonyaka. Kwabo ke bahlala koomarhawuti banjengathi iitoneli, xa uhamba ngoohola bendlela kufuneka ubeke ecaleni imali yetonela bhutiza. Simple kangona lo sincokola naye thina simbambe live kwi-BE ecebisa wena mphulaphuli ngezinto mawuzijonge xa uthenga